Oile. Na isa oile. Na isa oile. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na sere, totoka, tilo, tilo, tilo. Vinaka, vinaka, vinaka. Ia. Like, they can go to the room because I can't lift it up. They can just go to the room and make a line and I can. I think the one lipstick fell down. Yeah, you can pick it up and put it. Yeah. I'm scared. Let's go. I think we have to start it. No, because most of your cousins are gone. Like, most of them. We'll just have to do it another day. But, yeah. But so I can take one for myself. Yeah, one for you and one for. Yeah, she already saw hers. Because, yeah, everybody's gone. Like, all the kids gone. So I can take one for myself. Who else is there? Yeah, there's some. All the girls are gone, eh? No, there's one girl. Yeah, there's someone there. Eh? And one boy there. Oh yeah, they're gonna go tomorrow. Eh? Yeah? So we can give him one. Maybe not. Because your cousins are not here. They're gone. Huh? Yeah, because only the ones we have here. We're cleaning the bed. Yeah, only the ones we have here are the visitors. Okay. But yeah, the other went, eh? Yeah. The other aunt went. So it's okay. I'll do it again. Tomorrow. We'll keep it, yeah. We'll keep it, and when they come back tomorrow, then we can. So can I do, tomorrow I'm going to home. Yeah, but you can take one, one. One stuff. Yeah, each one. One. Because you already have the bag, the gift bag. Just one. Vinaka. Thank you for listening. A special dedication from Nasaudrau Farm to all of you. Vinaka for stopping by. Thank you. Moro, moro. Tala ke mu patana. Io. Oh. Vinaka. Vinaka vakalevu. Rogorogo vinaka. What? It's all one. One, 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 and like one. Yeah. Go. Mr. Tua. Let me show you. Light there. Now, this is mine. Come, let's go to my room. So good. Vinaka, vinaka na sema mai, vei kemuni na varogo tiko mai. Qo ga ena farm e Nasaudrau. Vakavinavinaka tiko ga yani vei kemuni na nomuni sema tiko mai na yakavi nikua. Tou tiko qo ena farm e Namosi. Vakabula sara tiko vei kemunu na Takoa na Lavo. Vakanuinuinaka tiko ga vei kemunu ena nomuni yabaki vou. Ma voleka tiko mai qoi. Vei kemunu na Takoa na Lavo ena yasana o Namosi. Vakabula tiko ga vei kemunu, nomunu dui matavuvale. Vakabula tale tiko ga vei kemudou na noqu turaga marama naita mai Naitasiri. Kila ni nodatou laqua, e vei totoka tu nodatou laqua. Vakanakonako saka tiko ga vei kemuni taucoko sara. Ia. Toso tiko ga qo na lagasere, au nuitaka ni o ni marautaka tiko. Vinaka vakalevu na nomuni vakarogo tiko mai. Vakarau dua tale qo na sere vakarau caka qo. Vo ga qo e dua ga beka na aua, eratou sa lesu tale i Wanatava mai Namosi. Kevaka e so vei kemuni o ni vinakata me ratou lai vakatara yani, ni qai veitaratara ga mai, eratou rawa ni tu vakarau me ratou na gole yani lai vakatara na nomuni tabana ni soqo, se tabana ni matanitu, se tabana ni itavi cava ga ni qarava tiko. Na waraka tale qo na sere tarava, vinaka. Sa vakawati noqu dia. De daru qai mai sota tale. Daru sa dui vakamatavuvale. Daru era sa veikilai tu. Vakaena daru ki au. Can I have zucchinis? You want one? Because I was looking for my zucchini every day. Eh? What color? Huh? What color would you like? The pink one? I just choose. Okay, yeah, choose one pair. Vakacava? Na watimu au lomana. Kua ni rogoca na watimu au lomana. Me kua ni rogoca na watimu au lomana. Hey. Naka.